ol tun tuma chuan Israel le Hamas in do na ne tu te ti thu Dr. PC BXC mazia kan ngai thlo dol ni ni som pakhat chunga Palestinian Hamas ole Israel sarkar in do na chu meni som ni pakhat khan in ka hai ceasefire in anti top taria heng ka hai na hian engchen tak dei don ni mo in ka hai an pun ni zir top ni meni som ni pakhat te khan Dome of the Rock compound vela Muslim ho le police an in ti boi le to ni hein do na hian khoizok in nge ne na chang ti hi kan thlir zui do na ni Israel missile lo tak tak ten an sop zeka Gaza kho pui an phin dar vek chung puin Hamas o te chuan kan hne zok an ti ve tlat mai hei hin do lai chuan a om ve tho sangkha zakwa somsari pakhat kuma India le Pakistan in do khan East Pakistan a Pakistan sipai ho zong zong India sipai te ma a anin surrender chung po khan Pakistan lam chuan India la ka chak zokin anin soi du tho mosia hun laya Farawa sipai te chet chiat na thuziak reng reng kha ai gupta history tanga noi re vek zunia lal ruanga le ke chala thon thuwa po mi pakhatin lal ruanga kha soi sa hrep bangin a in soya ataka chuan lal ruangan a lo sop hrep zok sia meni sari le ni riat vela Jerusalema Al-Aqsa a Muslim hole police in ti boina kal zela Palestinian firfiak Hamaso Gaza bial op tu te chuan thok le khata Israel lam hoin rocket za enge moza chu an kap chuak ta chur chur maya Israel si pailoin ring sa te chuan chung rocket zinga za som kwa lai chu anin ven na khol Iron Dome missile defense system mangin an lo kap tha char char mai thunga ni som pakhatin do chung khan Hamas o chuan rocket sangli za thum som nga zet Gaza tangin an kap chuaka chung zinga zaruk somli zet chu anmani Gaza ram chunga atla a Israel te beina baka anmani bom kal sola wangin Palestinian mi sang chuang zetin liaman tuara mi san hi somli pariat zetin an thi pha a chung zinga somruk porok te chu naupang an ni Israel lam soidanin Hamas terrorist ho hi mi puikara an biruwa in thlaphen nan an mana wangin khoipal omlo theian delo anti rocket bomb sangli chuang zet kap chuak ve si Israel mi som pani lek minna an lak sak thei chu an ral thom le in ven da man ruwa anin nei that lei tur zia hi hai ruwa ni lo engwanga in do nge tunge thiam lo Hamas free fia ka chete wanga ni Palestinian ho zinga hian Israel ne in do hi sot lo zia shia in remna siam poi du pol fata pol a oma Jordan lui thang lam Jericho le che vel hi an opa am president chu Mahmoud Abbas ani mas Israel noi chimi chu thu pui bera nei tu a fir fiak lam pol Hamas o chuan Gaza bial hi an op ve thunga meni sari vela Jerusalem Al-Aqsa a in ti boila chuan lamin rocket mangin Israel chu a bei phut mai ani WION news sin a puan danin Hamas hovin in donan ti chua chan chu Abbas kai shuai fata polte ain Israel ka Palestinian nam chan tu dik an ni ti Palestinian mi puin an lo hriata West Bank pumpuya sarkar na an lak theina tura an ruam man alo ni renga ma sen hotling time le teulo mai Hamas otan hein do na hi an tlak chiat len na tur ani zokin rinom kum tam tak chunga an ra thuam nei tha an che khol sa bom chu zo zai le aka chuna man khan an sum nar ti kon ko roi khopa hau tak ani chupa kan ra thum chuan vor rocket an ka chuate khan target mu mal po nei lovin an kap chuak ve rengot emoni sangli zet zinga zaruk somli lai kha an mani ram chunga atla le ringota za thak takani Israel sipaite ro chuan melma ka thak ve hlau tur nei lovin Hamas o tran mun te chu nai to ka tangin anin thiam siak vel mai mai ania bomber zanu farwal thok chuak zinga pakhat pon ka fu velo an ramte ziela chu
Kolkata kho pui po tiat lo ania azim ema wangin rol rala cheten tran mun le biruk nan te an ral thuam le an rocket factory zong zong an da that na chu leinhuai ker kuak tanela ani veka leinhuai khuan siam ani ringota dollar makta duai za thum vel zet senga kum tam tak chunga an siam ania mel som panga sei nia soi ani lain zom khoma mel somnuk vela thui nia soi ani bok chungan leinhuai khuwa tak mai chu bom chiat vek tumin Israel missile ten an be ngor ber po ani leinhuai fit som ko vela thu ka ani wangin achung zon leikha ko hreu thei bom chak takin an han deng khor dum phota bom dagina khor zon chu anan chut non le a bom chak lutuka a han pu dar chuan an tanel concrete cha pui pui de chu lir ngingin a soi chiatang mai in vai vuta a chan tir vek to mai ani chutiang target zili somnga zet mai cheu dar vek tur chuan Israel bomber lian pui pui F-15 le F-16 ti vel de chuan an lam hnai bu thiar sek maya a sop chuna satakani ti ang maya ni Israel virvom te hian Palestinian sipai zani zet chu PLA thuariata a thon thatoa chung thi zinga chuan an ho tulok deuh chin somni panga layan tel an ho to pa ber Ismail Hanie a phei chu arama omngam lovin late khuwa katar rama doha khopuya ombo daya chudatang chuan ne na lo puang ve ni eng ang ne na tak ni mo hein do na hian tu tenge tur na saber ti hi ai no tin lo khir teang pakhat na chuan soingai lovin atur na sa tu ber de chu in do na chau chuak tu ama so anni kum tam tak chunga ram sang sangin cheng tuk la ding on enge mo zat senga lein huai kul an lo siam anin hum na kul pui an ro lu le aral thuam siam chona factory le da that na zong zong vai vuta a chang veka hemi siam thale tura a hau tak tur zia hun le tha le summa du tam tur zia hi soina siak lo antan van puya chim tak mewa politics tak point ngain o phale ngem ngen tu chele nang avuak thu kan tum Israel sarkar le Fatah sarkar laka heti ba ka chiat na vor top hi a om thei lawang a dot le he indona tur na satur Israel dona tura Hamas so nena aru karal thuam le sum le pai lo supply tu chu Iran ram hi ni an thil ruam man zong zong a lo cham dera Hamas so ang bokin an melma Israel laka an tlom hing chele mai nara khon lot anga anin nga yang chu Palestinian Hamas te lo chet chiat na wanga lo tur turam pani de chu Turkey le China anni Turkey hian an Prime Minister Erdogan a kai shuai le Communist China dictator Xi Jinping ate hian Palestinian ho aral thuam le suma tran puya Israel do tera Middle East a Muslim ram ho tu lu le thunei tu ni an khel ve ve a maselam tanga an siam ber Hamas ho chu ming chetakin an tu sopta noi si ani apathum na chuan hendo na mol pho ber mai chu kani West President Joe Biden le a Democrat sarkar hi an ni ta ni diglo na len bum na sikim ne na US President na han ni phat khan kan putra male Israel Prime Minister Netanyahu te lo in thian that na kha a ma wangin Palestinian lam a han thlop vel ani kha Middle East Arab ho tilom done motia tu vakin an lo lom silo ti hian Palestinian le Israel in dona a han chuak ta chi a tun ma zonga USA chu aremna zonga aremna siam tu Israel du sak tu ni thin kha ania chumo phurna keng ko ave tur chuan Biden hian a posi thak angai ti a re chuak ta ni danga lo biak that du lo Netanyahu chu atlon lung oi mai lo chuan in ka haina siam pui the don lo ti ain sia ti chuan le mina mai lo mi huai sen amaram chan nan chuan eng po ngam marcha thak eng ang ei po ngam Israel Prime Minister Rorum Benjamin Netanyahu chu ahan be vedak ta kani chu atir chuna khok chiang te sin minoi ral tuma kan mel maram sang sang ten an pui rona min do tu Hamas so he dol zoran zor ma chu kan si pai ten ma la chun zom zel torin ka ti e alo ti khum chek mai sia Biden la ka UN te China te Arab ram te le European Union te point
in sum deuh tawh turin Israel sarkar chu an request sap-sapa kori tu vak lo amaram chan tur chuan tuna kan Israel Prime Minister hi alo ro thap zia hi khovelin an hmu chiang tol tola puba dena chet le mai lo chuan tuma be zo dang anom si lo ani point amo phurna hriain ama tongkam thasatlia deuh maya abek anga dor chi rok ani lo ti hriain in ngai tlom takin pune ta nia huwa chu a han bele ta a ma se om zia lo om chuang lo a bele a voi thum na phei chuan a trap lo chau hi ni to masin chutia patling in tlang dana voi thum mai po ni lo voi li ngot a biak ta ka chuan kan Israel mi ro pui chuan e ni take kan ho tu te kan lo ro na nge a ti du hra mani heti an in biak tan hi angial ngan ni lovin mizo pa tongkam kan han ho ti sheila khati huna kha chuan Israel ka pathir thok thei rual te point ni som chung chhun le zan chaw lovin an mel ma tan mun te chu an lo chu phut tep duk to hrim hrima an lei hnoi khua te po sazu le chai chim te tan bak chena tlak ni to chung lova ti chon khovel nga fak in ka haina ceasefire chu Jerusalem kho pui tangin a puang ta ni ani le Israel le Palestine in dona chor ber tu hi tunge tin zotila ngai to boi ngai lovin am Prime Minister Benjamin Netanyahu chunga hian mit a fu thup ome Israel mi puite hian an nam chan tu le hom him tu angin an mu to ni tunai khovel boina kara Donald Trump ati lo he pa ang hi aram hroi tu politician ro pui dang an lo om hau lo mai hen do na mel marap thak tak ten rocket bomb sang ni chuang zeta an bom ul laya an mani tran lo tu khovel nam sang ten an lo dem sup kara zam ei lova terrorist hole khovel han ma chon ngam hi aturu buru lutuka mina zong tin chi ani lawani diktakin iweno te hi kangai ro puyang hian ni lo kumsumni somnga chung chu Palestinian ho thawang hawa Israel do tur rengota in man lelan nia Israel chan hi thalo zok ni ta se ceasefire te chu an soi pe te ulo tuna barmarama mi sol si paiten an ram mi pui an kap thu zoi lai morenga engma ti du lo ang vel hi an niang ma se Israel ram chuan hroi to ro pui le huai sen ral rel thiam pa fing ania in than hi om le ta se momal zo ka hne na chan to nge ya be se yom kumsum sarikal to Israel sarkar alodin phata tang khan a che vel arab ram sang in zum khom hian Israel ram hi noi chi mi veka tui puya nol thak vek tumin voi doi lo han be to indo pui tham voi lia chuak to Palestinian rol rala che ten en phei chuan ni tina indo ani ringot soi tham fe in akha tokin ari le thu thin anin chu ber chu Jerusalem hi ania Bible thil lo na hi adik mai sia zoni Zakaria chuan Jerusalem kho pui chu a che vela nam zong tan ruina nova ka sia mang Zakaria bung som pani chang nia ti kha atak takin a thlenga Jerusalem in chu wang hian Armageddon in dona thu pon bung som prok chang som poruk kha Israel rama hian ala thleng don hun mor to nga kan om to nam tam takin an rui chil to Jerusalem in chu in do ma sa tang loin tran to chuan zual lama pan deuh dona leilung in herdang lamdan tar lang tu sanapui ber ani wangin Israel chunga thil thleng hi Bible hril lo na zirnan imangang u ora khati zong ka tun tuma kan ngai thla kho thei chu ani ye thil tu zong te kan lo me